pa DPP, UDF, UTM, MCP, Afodi, Chanchani, ajandani hawa tonse alliance tonse pamodzi kunena moona mtima chakwera ndi chitsiru kwa zitsiru komada amwene munthu akakhala fiti sadziwa tchimo lake. To be honest, achakwera ndamfiti awa wamangonama kuti ndabusa adammanga Chilima ndipo dziko litalankhula adati nkhani ndi ya makhoti ndipo iwo sizikuwakhudza tiwasiye mabwalo apange za milandu. Kunena moona mtima, tateni nene moona mtima, wina aliyense ndi mkulu wa mpingo pa chalichi ndipo mkulu wa mpingopo pala chairman apa chalichipo ndezipezeka kuti azikulu wa mpingo akugwiridwa, a vice chairman apa chalichi kaya apa mzikiti akumangidwa kumwe ndalama za mzikiti ndi ikuwayimba ndi mzikiti komiti kapena church komiti ndi a chairman nkumati ine sindiuzidziwa. Nzomveka acheya nkhani simukuidziwa ndakomiti mphamvu ayitenga kuti akomiti utadzika ndi manga ino. Chakwera adana kuti nkhani ya Chilima sikumukhudza, nkhani ya Peter akuapangira follows na account yawo sikuwakhudza, nkhani ya Chisale kummanga kungotuluka ammangaso kummanga kumulanda magalimoto sikuwakhudza, nkhani ya Chisale omulanda manyumba kumulanda mahotelo kenti maloji ake za mahotelo iko ku maloji ake amene wasevo chokera pa abingu kupa Peter nkudzabwerezaso akuti sizimawakhudza nkhanizo zili kumabwalo. Lero Chakwera ngamati tizikambitsana pa nkhani yakumangidwa kwa anthu ake. Iwo otache Chakwerayo sadafika poti amangidwe Chakwerayo, koma Peter adamangidwa even a single day kumuimbira foni imene adangopempha kupempha kumabwalo kuti tangotseguleni koma akaunti yangawa chonde ndidzitengako ndalama ndi pempho lokalo. Munthu une ndikufuna kwa chithandizo cha ndalama ndiye akaunti mwatsekawo pano pa ndilibolo ndalama. Chisaleso chimodzimodzi mpaka na mwana wake adakanika kupita ku school chifukwa chomupangira freezing akaunti yake. Palibe even a single day damumvana malomba kapena na machekecha kapena mwana mveka kapena George Japonda kapena ndani kapena uyu jomo adammangaso even a single day nkumpangiraso freeze maakaunti yake even a single day imene adayima poyera nkumalankhulako kuti tatitsegulirani kwa maakaunti. Amwene mfiti ikakhala fiti simadziwa kulakwika kwaketi. Achakwera inu ndi fiti ya munthu. To be honest, mmene ukhala chete komanso ni mani yanzi fiti libe manyazi. Ine ndiona Achakwera ndi olimba mtima, Achakwera ni fiti. Achakweratu iniyo fiti. Iniyo ndithu mmatamba serious unena moona mtima. Mukakamba nkhani kuti bola tikhululukira. Bwanji mumangatu. Muja mmamanga apitalamu. Muja mmamanga Chilimamo. Muja mmamanga Chisale. Mmamanga Mukhwitho. Mmamanga Jenansa. Moti simmadziwa kuti anthu amamangidwa moti osamadziwa kuti akhoza kudandaula. Adasankha kukhala chete chifukwa cha umunthu. Adadziwa kuti nthawi nkachitsiru. Awa nthawi ikuwapusitsa. Tiyeni ife tingokhala chete adzitimanga. Moti mufuna ndiuza kuti akunkuyu sadalankhula za zimene kodi amanga anthu angati. Ine kuti ndikuyikireni list timukukwanitsa anthu 300 andi chakuti amene mudawamanga. Achakwera ndithu munthu mwainiyo mulibe. Ndipo ndizoona tizijangani anthu tumwaino mulibe otsogolera. Umunthu litilale munthu akakhala wa umunthu amachita manyazi zimene adachita nkusankha usalankhula. Mungodzoza kuti munthu uyu ndi wa umunthu uyu. Achakwera iniyo mulibe umunthu. Achakwera mulibe umunthu 100% mulibe umunthu. Peter mudammanga inu. Mpaka lero adakali omangidwa atu Peter ndinu. Even ali president koma mpaka lero Peter adakali pa belo. Mlandu wake wa inu. Chisala ndi milandu 200 and chakuti cases. Milandu yake ya inu. Ndipo adanena ndidzabweza izizi ndidzabweza Mukhwitho. Adakali ndi mlandu tulankhula pano. Ine ndiulankhula Mukhwitho ali ndi mlandu wa inu Achakwera. Tulankhula pano Jenansa ali ndi mlandu wa inu Achakwera. Tulankhula pano mayi uja wa anti-corruption bureau ali kujeni ali ndi mlandu wa inu okamtsikitsa kuna mitete. Tulankhula pano
amna Malomba ali ndi mlandu wa inu, tulankhula pano Akilifi Chiwunda ali ndi mlandu wa inu, tulankhula pano amwana Mvekha ali ndi mlandu wa inu, tulankhula pano a George Chaponda ali ndi mlandu wa inu, tulankhula pano a Girizida Jofula ali ndi mlandu wa inu lada kujoina no chipani, tulankhula pano a Uladi Musa ali ndi mlandu wa inu. Tulankhula pano Mzomera Ngwira ali ndi mlandu wa inu, tulankhula tu pano ngakhale adabwerera mboma koma ali ndi mlandu wa inu. Tizichula belisti tulankhula pano Jomo Osumani Meya ali ndi mlandu wa inu, tulankhula pano Gangata ali ndi Alfred Gangata ali ndi mlandu wa inu, tulankhula pano Owen Janza ali ndi mlandu wa inu, tulankhula pano Musa ali ndi mlandu wa inu, tulankhula pano Chakwera chondekhala ndi manyazi kwambiri. Mulibedu umuntu, mulibe umuntu weniweni chifukwa chache inu mmangotibula anthu posadziwa kuti Stepe Food sapangira business chifukwa chopanda umuntu utu. Ife timadzifunsa munthu uyu koma ndi umuntu serious ngomene kuti thumba atu lachimanga likafika 200,000 nekuti mmarumba yatatu wagula feteleza. Inu muganiza kuti kwanu kwa malemba osamalima, muganiza kuti kwanu kwa malemba alipo angakwanitsa kugula thumba la feteleza aliyese nkuli chaka chino panga mulipeya ulimi wake. Mudzi serious moti ndichoke pano ndikafika mudzi kwanu Achakwera mukani-challenge kuti une aliyese amagula thumba kwanu amalima. Poti ena amagula bechimanga chaka chilichonse, ena amagula feteleza wa mbigiri chaka chilichonse. Accessibility kuchoka pa umphawi wakulu ukafika pena pake zimafuna wina akutukule uchoka pamene pofikapo sizidzateka munthu udzizula payekha. Akhoza kukhala wolimbikira kumakalima chilichonse koma kumundako akufuna feteleza, kumundako kuti akolole zambiri afunikanso aganyu mkono umodzi utani mkono umodzi munthu ngakhale akhala nkuthekera kumpatsa dimba la zimbe polima iyeyo payekha khulupirirani kuti akapange access kukaboleza pokhapokha mtampatsa ngongole kwina akadzikeka kwaganyu kwina akadzikachitako zina. Tikatero tathana nayo njala kwa malembo moti ukafika lero silikapeza anthu agula chimanga pakhomo ena, kukafika ndithu silikapeza anthu agugula chimanga pakhomo la wina. Kudowa kwa iwe chimwendo silikapeza anthu pamene paja agule chimanga kukhomo la wina, ndipo ngati kuli bomaso lovutikitsa kuli manyumba ovutikitsa amalaundi okhala ngati anthu asamuka lero kuti anthu adasamuka dzulo afika pamene pangati pa msasa ndido ndi boma lokalo loti odati wafika kuti manyumbawo mufuna kutanthauza kuti pamakhala anthu kapena ni msasa kuti ayitu ndi mujeni timene ndi usimsasaso uyiya umene unikulu uno paja yawo amatero kokhazikika ndithu anthu adabwera kalekale nkwaona mmanyumba kuti awawo mukandiuza zoti awo saizitsa chimanga bigirya ngekuti okuno chikwafuta ncha moti omuti mphamvu alibe mvula ikamagwa amangotambala la mphonde ayi amakalima chiupangitsa kuti adzikezetsa bigiri kulimako nchaka chilichonse amalimako koma kuthekera kuti akakwanitsa kugula manumba afeteleza palibe. Achimwendo umunthu mulibe, achimwendo umunthu mulibe, Achakwera umunthu mulibe. Anthu inuyo mwamwina tikhoza ngoti mwamwina ndi zinyama tifo mukadakhala anthu monga anthu serious la Achakwera simukamalankhula isi tifo mavuto mukwadziwa kale ana munthu wanji wopanda umunthu nkupati mufuna kubwerera mbomaso koma kulota saletsa moti mupita kwa Apitala nkupati zikampirana Apitala ni bero yanu komanso to Apitala ndi musozo yangatu. I think mwamwina ine ndangokhala kuti ndili kutali ndi president ine kadangu mwali bwanja Achakwera ndili pa bero ndi inu ya ine imene nkhani yoti imene munkanduza kuti imayendetsa ndi khoti ine ndili pa bero yanu ndelero mukandira mphwa kuti cha ndili pa bero mulamuliro wa boma lanu mwamwina nkadayankha ndili pa bero mulamuliro wa boma lanu umene inu mmati simmandimanga ndele mufuna mukambirane kuti chani fene ndiwomangidwa ati mulamuliro nthawi yanu ija ndakalibe pilizona mau account yanga simunapange release kuti mutsegule Chisaleso as Minister of Homeland and Internal Security akadankha kuti apepani msapite kwa bwana olofoni msayimbire fo ndili pa bero mu nthawi ya ulamuliro wanu ndiye muti nditani fo mundifusane ndinomangidwa mu nthawi yolamulira inuyo zimenezo mmayankhaso ndinu kuti inuyo sizikukhudzani nde inu mukandipeza ine zindikhudza motani mukandipeza ine muti tikambitsane zoti chani chifukwa ndi umangayo si ine inunso mudadiyankha choncho zasiyana ni muja munkayankhira Achakwera kodi umanga kuja mmamanga ndinu
moti apa mudzulula kuti kuti amamanga munthu nda president eti dziko kuti apa lidzimvere muntolo amamanga munthu mpresident nchifukwa chache lero Chakwera waipeza mphamvu kandidandaulira Peter moti kose kuja Chakwera nkadinamiza kuti nkhani zisizomukhudza chifukwa wadzulula yekha kuti munthu akakhala pa mpando iyeyo ndi amene amamanga anthu unkakana bwanji nkhani ya Chilima Chakwera unkakana bwanji nkhani ya Peter Chakwera unkakana bwanji nkhani ya Chisale kummanga 200 times Chakwera unkakana bwanji lero wampezeka zadziwika bwanji lero kuti Peter ndi amene ali ndi mphamvu yoti ino asakumangeni adabwera Peter nyumba kwanu udzatenga chimwendo adabwera Peter kudzatenga jen uyu Kabwira adabwera Peter umeneko udzatenga kunkuyu adabwera asiyeni kaya dada adzivuma lero tumaulula kuti amamanga anthu mpresident kuti mmamanga ndinu zikomo simudzabwerera somboma koma polankhula muli khodobele ndipo muchilankhula mothimbwidzika Chakwera ndikoma tunde mmatuzuka kulankhula uja mulankhula kwa voko muli pa kampeni kuja mudasiya mwafika ulankhula pa ndalama kungoti tili pa kampeni ena asouka kuti tidzaonana kuti chifukwa choti adativotera ndi aliyeseni mthandize pakhopa ikhapeka kulankhula kokhuta nkuyiwala kwa mawa amene aja simukadalankhula pa audience Chakwera mukanangokhala chete nkhani pa message apa phone mugenza Peter salande ma message angati amenewo amasankha kukhala chete komanso to be a lawyer amene munthu amakhala kuganiza ine maganiza sotu mbusa kukhala mbusa amasunga zisisi pa yawo limatasiri zina mkamasungako kusunga gazili kuzisunga bwinobwino nkusankha kukhala chete basi inu kulankhulira pagulu anthu adangoti kuti fona aditsono tsono ngati mungati ma message ankhani oposera 500 ndiye kuti kudali ma 1000 almost 1 million chakuti Allahu akbar adangoti sudatilankhula kuti makulembera mauthenga akavotera wekha akavotera makolo awo mtundu wa makolo awo ndi 500 votes my god ndi mukuti ankhani oposera 500 almost 700 near to the million then kumada about paujeri pano ndaluzira ndimese mudadzuzidza noka mavoti 500 anthu 500 oposera 500 atakutumizeni ma message mudayankha kuti chifukwa choti mudandivotera mpaka tidziko yambana choncho ati ukhale mnandu nkuchitolankhulira dziko likumva anthu aja adangosunga kampeniko ngoti pye mbali chowalidza kuthupsulako pamimba kuti thupsu koma ndi akuthupsulana kodi Chakwera kuti byu fonda amene mukenda nawo amene amene adali madaihatsi mavoti anogwirikiratu ndi bwino mukadangosankha kukhala chete kapena mwamuimbira aliyese pekape pani tiona kuti tipanga bwanji mawu mankhwala koma mudakapeka mankhwala akupha kuti awasewa ari mdzatifuna kaya idafika tu nthawi ija tavota ija chatha bwa simudafune anthu oposera 500 aja simudafune amene limene ndiyadziko kumamdziwa munthu osamatuzula dziko losemerekedwa nalo amwene lero tadziwa kuti amamanga anthu mpresident nanga mwapita bwanji kwauje ndi kuti mudamanga Peter ndinu apita adadi zikomo pumani mwa mtendere Chakwera adakumangani chifukwa mdakalo omangidwa ndi Chakwera atululira kuti adakumangana aja ndiwo nchifukwa kiso iwo abwera kwa inu kuti akupempheni chifukwa amamanga ndiwo zikomo ayankheni kuti maomaliza Chakwera inenso mdakalo omangidwa ndi inu ndeto khatokha omangidwa tiyambeso kukhululukirana lero chifukwa inu mdanimangatu ine sindakumangeni koma ine ndakalo omangidwa ndi inu ndipo amene wamangidwa ndamanga apa ndachina chimwendo sidafika ka 10 years you can't just go free of justice pa nkhani zonse mudazichita dziko muno Chakwera you will never go free of justice it will never happen you have to wait to answer whatever you have done